Jah, ma käisin eelmisel suvel Taanis reisil ja panin sellest vlogi kokku nüüd. Mis siis? Varem hilja kui mitte kunagi. Aga enne veel, kui ma saan teid lasta seda Taani vlogi vaatama, siis suured tänud ka Akme filmile, kes aitas kogu sellele videole lõpuks ka sõlme peale siduda. Eelmisel kuul loosisin me ühele teiste koos Akmega piletid teadmata kadunud filmile ja mul on uued piletid teile varuks. Juba sel neljapäeval ehk 6. aprillil tuleb kinodesse uus põnev õudukas nimega Paavsti Eksortsist. Mul on selle sõna hääldamisega probleeme miski pärast. Ning see põhineb reaalse Vatikani pea eksortsisti toimikutel. Vaatame koos selle filmi kohta ka ühte lühikest klippi. There is a case that needs your attention. The church has put this demon before. They buried the truth here. Õudusfilm Paavsti eksortsist. This is just the beginning. Kinodes 7. aprillist. Kas ma saan peale seda filmi vaatamist magada? Tõenäoliselt mitte, kas see on worth it? Jaa. Nii et kui te olete selle vlogi esimeste vaatajate seas, siis minge minu Instagrami kontole, sest ma teen seal stories ühe 24 tunni flash sale'i, kus ma ühele teist ka piletid välja loosin. Nii et sellel toonil lähme vaatame, mida mina ja Barbara Taanis tegime, mis oli kõvasti vähem hirmsam kui see trailer, mis me just nägime. Ma olen aru saanud, et oma 20-tes reisimine on üks väga omapärane ja tore kogemus ja eelkõige nendele inimestele, kes ei olnud nagu oma lapsepõlves mega usined reisijad oma vanematega. Esimest korda alla sa ostad oma esimese lennupileti, sa esimest korda üldse mõtled, kuhu sa tahaksid reisile minna, sa esimest korda planeerid oma reisi. See on an experience, sest ühelt poolt sa nagu just kui oled täisealine ja sa tohid asju teha, sa oled nagu nii elevil, et minna ja maailma avastada ja siis teiselt poolt sa kogemata bookid omale mingi bedbugidega hotelli. Asi, mida mina meile peaaegu tegin. Me leidsime hotelli, mis nagu, noh, ta oli kaks tärni, ta oli nagu suht väike, blablabla, vaatame reviewsid, bedbugid, mõtleme, oi, seda me kohe kindlasti ei võta. Siis ma leidsin ühe teise hotelli, mis oli kolm tärni, mega norm on ju, kõik oli fine, reviewd korras, aga need olid väga sarnased nimetused. Ma hakkan full ära maksma ja siis see maksja ei lähe läbi. Ja siis ma vaatan, et oota, et miks seal nagu kaks tärni selle hotelli nime taga on, et meil oli kolme tärni hotell. Ja siis ma avasin, et ma olin nii lähedal, et see bedbugidega hotell broneerida. Ja siis ma sain aru, et sellepärast sa peadki noorena reisima oma kogutud raha eest, sest siis kui sa oled kunagi suurema, tahad perega reisida, siis sa ei broneeri kogemata bedbugidega hotelli. Ma olen nii palju Emma neid travel vlogge vaadanud, et ma võtan šnitti tema lifehackist, mis on alati käia kohalikus toidupoes. Kas sa palju ainult tunnetega? Aga mitte ainult ei tunnes ennast nagu kohalik toidupoes, mida ma tundsin eriti oma triibuliste püksi ja Doc Martensitega, vaid sa teed endale sellise hea varu anju, kui jõuad õhtusöögilt tagasi, aga sul on kõhti ikkagi tühi, mis minul alati on, siis meid ootavad donutsid kodus. Taani krõpsu, rast nektarinid ja pinks on selle suve kaks personality traiti. Need peaks pesema vist ka. Saame muidu kõhupaagi. Ma ei juua veel ei võtta. Miks see nagu mu happy place on nagu? Ma ei lähe koju enam. Nagu eriti see mingi aed siin. Kas sa näid seda, et oli kogi kuktella akras? Jaa, ma saan. Ma võtan järgmisena. Ei, ma võtan järgmisena. Nagu see on mu magustoit täna. Ai, see on mahka nalja tegeva. Nägid seda juustu lõikurõhta. Joo, ma lõikasin. Ma ei julgen siit lõigatust, ma ei tarvitse. See oli nii äge. Oli lihtsalt nagu tõmbasid, just on tuli see viin. Vau. Vau. Impeccable. Ma armastan meie tööreisi. Miks see nii hirmus on? Vau, sa näed väga lahe välja. Veits pingeline. Vasak pööret annan valan. Vasak parema kõhuaeg vaatu võib-olla lasak. No see on Eestis nii. And
Svedi notificationit kinni reaalselt, ma ei taha. No ma ei saa aru palju sen, ma mingi eek. Mul tulevad eurodes kõik. Mul ei tule, väga head ei tule. Kuidas kommenteerid rattasõidu raskusastet, vaadates enne Emma vlogi, kus ta ütles, et see on väga raske? Mina ütleks, et see pole üldse raske, sa pead lihtsalt tähelepanelik olema ja nagu... Sa pead olema lihtsalt tubli inimene. Sa sõbranna peab lihtsalt kuulama sind. See ei ole midagi keerulist. Sa saad nagu hakkama lihtsalt pead hästi tähelepanelik olema. See on nii jami. Mul on ilma sugarit, ma olen väga halb. Suht kange on, jah. Seepärast mulle meeldib, kui ta on kange, aga magus. Siin on kõik nii ilusad mehed, üks läheb mu selja tagant kohe. Näete? Suure kotiga. I love it here. I love it here. Kõik vaatavad, mida ma teen. Kui teate? Ma olen Taanis. Mind juhita. Vaadaks seda seta. Okei, minu muljed. Barbara oli meist see, kes siis Mäpsiga sõitis ja kuidagi ütleb tema, et see polnud nii hull ja mina, kes nagu sõitis ilma Mäpsit, ütleb, et see ikkagi oli päris hull. Kui see rattaga sõiti olegi raske, vaid see liikluse teadmine, et kas keegi keerab sulle ette või need on nad kõik kihutavad, aga vähemalt keegi ei tule sulle nagu perse mingi räigelt ringima, vaid keegi saavad mööda. Rattateed on laiad. Ja kohv on väga hea. Mul meeldib, et see on kange, aga we ain't wasting no time nagu. Nüüd, et sinu omale endiselt mitu korda parem. Isegi kui teile ei meeldi muusiumit, siis selle muusiumi, kus me oleme kohvikusse, on igal juhul paketlist tulla. Siin on seda ilusud Taani arhitektuuri, siin on üli hea lemonade. Teate, mulle isegi piisab sellest experientsist, nagu mul on sellest muusiumis suhtus kõik. Kindlasti see on väga ilus, ma isegi ei kahta sellest. Ma just mõtlen, et nagu ma armastan, kui lisaks muusiumil on mingi lisa experience, mis nagu elevateib seda. Ja see kohvik on mu lemmik lisa experience so far. Cheers! Kultuursed preilid. Ja imago keegi otsib ülihead lokatsiooni selliseks reisiks, kus sa saad oma kõige crazymad riided ära kanda ja kõige ilusumaid pilte sellest teha, siis kindlasti Taani on selleks väga hea lokatsioon, sest inimestel on nii lahedad outfitid, mitte keegi ei vaata siin chargeva pilguga ja nagu sa sulandud lihtsalt sisse kõikide oma eksperimentaalsete outfitidega. Mul on ka muidugi hästi eksperimentaalne outfit endal seljas. Mul on tunne, et me saame Barbaraga täiega the best of both worlds, sest kui eile oli selline ilm, et me pidime tulema reaalselt nagu peale hommikukohvi tuppa tagasi, sest me olime naiivselt pannud jalga nahkpüksid ja õues oli nagu väga-väga palav, siis täna märkasime mega cozy vihma peale üles, mis oli üli tore selle hetkeni, kuni ma voodis pikutasin. Ja nüüd, kun aeg välja minna, siis on nagu natuke selline tunne, et pigem oleks toas, aga see on fine. Saame kõik oma trenchcoatid
ja vihmasilmariided ka ära kanda. Ma rääkisin ju nagu 20-tas reisimisest ja sellest nagu eriti nende noorte puhul, kes ei ole väga oma vanematega mingi terve elul reisinud, vaid see esimest korda hakkad küll see figure out ja ma kuidas see käib, siis minu mõelest ülitore asja on see, et eriti kui sa nagu reisid kas üksi või mingisuguse väga close sõbrannaga, on see, et sa saad reaalselt ise välja figureida, kuidas sul üldse reisida meeldib. Näiteks ma olen nagu terve elu, mitte otselt, et mind on õpetatud, aga kuidagi nagu linnareisid on mul alati tundunud sellist, et sa pead mingi hommikul kell 8 olema linnas, 10 muuseumit läbi käima, kõik vaatamisväärsused, mis üldse eksisteerivad, nagu täiega sõike tihe programm. Ja ma olen aru saanud, et mulle meeldib, kui mul on aega Instagrami pilte teha. Mulle meeldib, kui mul on aega randomly kuskile sisse hüpata, siis kui meil see tuju tuleb. Ja me oleme väga palju seda serreist teinud, mis on olnud mega tore. Ja üldse me tulime reaalselt ju niimoodi, et meil ei olnud mitte ühtegi plaani. Me hakkasime Stockholmi lennujaamas veits vaatama, mida võiks teha. Meil oli mingisugune ettekujutus ala, et me tahame thrift shoppi minna ja that's it. Ja siia ma olen selline loogika väga hästi toiminud. Ma ei ütleks, et me oleme nagu millestki otseselt ilma jäänud, sest me varakult ei planeerinud. Nii et jätkan sama taktikaga ka järgmine kord. Parem bakery. Ma saan tunnistada, et see tõesti on fenomenaalne.